Oke, tenkyu. Tenkyu. Mi yet olsem Rex Parual, nem bilong mi, mi spiritual director, mi lukautim wanpela liklik church o CCC insait long Budralis Parish, em bilong mipela yet, em mi lukautim dispela liklik CCC insait long under Saint Therese local church, mi lukautim, na mi go pas long wok bilong spirit insait long dispela community. Mi lukautim klostu olsem 400 to 500 ol bilip manmeri ol i stap insait long dispela community. Na mi gat bikpela amamas taim dispela samting i bin kam daun. Na mi laik tok tenkyu long national government long dispela tingting o lukluk o initiation ol i save kamapim, ol i save initiatim long bringim halivim i kam tru long ol church throughout long Papua New Guinea. Mi gat dispela bikpela amamas. Na mi laik bai ol i mas stil keep on long sapotim na bringim ol funding olsem i mas kam daun long dispela lukluk, mainly long ol church, long givim sapot, long bringim ol gutpela, ol naispela tok bilong God i mas kam longwe, so that ol mangi, yangpela man, ol i ken senis tru long laip bilong ol. Mi tu laik tok tenkyu tu long Manus gavman, provincial gavman bilong yumi, long luksave long dispela tu, na i go long painim ol rot long bringim dispela kain ol lukluk bai i kam. Long ol man bai i kam bringim ol dispela kain ol lukluk o ol sampela samting olsem long bringim i go aut, so that ol man i gat witnes na ol i lukim tru ol dispela kain samting. Na mi gat bikpela amamas tru long gavman bilong yumi bilong Manus. Na mi laik givim moa yet dispela tok amamas bilong mi i go long gavana bilong yumi bilong Manus, em Charlie Benjamin, husat i bin dispela sponsor bilong dispela samting, major sponsor, i bringim ol dispela lain ol i kam na ol i kisim ol singsing na ol whatever bilong mipela, ol liklik ol grup insait long LLG bilong mipela, long gavman bilong mipela, i go throughout bai olgeta man i lukim. Na mi gat dispela bikpela amamas na mi tok tenkyu long Charlie Benjamin long bringim dispela funding i kam daun tru na ol lain long Stanis ol i kam na ol i bin kisim o rekodim ol singsing bilong mipela long kisim i go aut na advertaisim long graun olgeta na ol man ken lukim na ol i ken harim tok ples bilong mipela. Na mipela i amamas tru long dispela. Olsem na mi tok tenkyu long gavana bilong yumi, Charlie Benjamin. Na mi laik bai em i mas keep on long sapotim dispela kain lukluk long bringim whatever i stil hait yet long ol ples bilong mipela, i mas go aut, bikos mipela i no gat access, no gat funding bilong bringim ol dispela kain lukluk i go longwe na ol man i ken lukim na ol i ken sapotim. So whatever nau i kam, mipela tok that's the only chance na mipela i bin singim dispela singsing, although singsing bilong mipela i bin stap 30 to 40 years i slip nating i stap. Nau em chances bilong mipela, singsing bilong mipela nau bai i go aut, ol man bai i lukim, ol bai harim, sampela bai i laikim, ol i laikim, ol i ken stat lainim, na ol i ken singim tu insait long church bilong ol, long strongim wok bilip bilong yumi olgeta manmeri insait long dispela ples bilong yumi. Olsem na tok tenkyu bilong mi i go long ol dispela kain lukluk, ol dispela halivim i kam, mi tok tenkyu na mi gat bikpela amamas long toktok long dispela samting i bin kam long mipela. Tenkyu long harim mipela.